Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Farah Anggreni, siswi kelas 11 SMK Husada Prima Samarinda. Saat ini sedang ada wabah virus COVID-19 yang penyebarannya sudah di banyak negara, termasuk negeri kita tercinta, Indonesia. Untuk menghindari terkenanya wabah virus ini, kita harus mengikuti saran dari pemerintah, yakni pertama, harus mengenakan masker. Yang kedua, selalu mencuci tangan 6 langkah dengan sabun. Yang ketiga, jangan berpergian jauh atau diam di rumah saja. Yang keempat, jangan berkumpul atau kontak langsung kepada orang banyak. Yang kelima, makan makanan yang bergizi. Yang keenam, selalu menjaga kebersihan diri sendiri. Yang ketujuh, menjaga kebersihan rumah dan lingkungan. Di sini saya akan memberi contoh cara menjaga kebersihan dan kesehatan untuk diri sendiri dengan cara sederhana pada saat batuk agar tidak menularkan kepada orang lain. Etika batuk yang benar. Etika batuk yang salah. Penjelasan singkat dari saya,